Nẹ, mẹ gie do rhie mwẹ. Wa mwẹ egbe mwẹ. Iya, ya do rhie evbare. Wẹ ma emwi ne mẹ khare. Wẹ ma mwẹ egbe mwẹ. Ah, si mwẹ rae. Nẹ mwẹ. Wẹ ne okpia ne ọ khẹke ne ọ mu imẹ aro ze. Ne ọ rinmwian imẹ wẹ ne I do rhie evbare, wa van ne ọ mu mwẹ. Uwẹ vbe tuẹ ke wa rhiẹnrhiẹn imẹ yọ ne ima na rhie emwa na nẹ dia dee. Izingbe ẹgui wẹ izaro muẹn. Kpan, vbene orhiọn mwẹ wa ye nọ, ẹ o, oku wu la ẹvbo. Ọmọ ne iran mu aro ke ọwọ si ẹre, ọ i mẹ. Vbene ima na ọkpa rẹn eva, vbe evba i khian ya gua mwẹ, gua mwẹ unu rẹ. Na, wẹ i ha ghe orhiọn yọ ni, mianmian. Ẹ o, ẹ o. Erha ima khian wa yin vbene a mu ua, evba agbọn miẹn ẹre, a ma wẹ ita khian khuẹ. Ẹ? Nẹ, agbọn wa rhiẹnrhiẹn ọmwa khian rhie vberriọ, erriọ zẹdẹ a ye. Sokpan, ọ gha re danmwẹ na khin, Osanobua ma fan. Enikaro khian ku eje iran re. Ẹ, Dengbe. Lahọ, bu erha vbe iyuẹ. Mẹ ya gualọ, ẹ wẹ. Uwu ọkpa khian te mẹ nọ ni, iran te wẹ ye vbe ivie na. Na, wẹ ma ye kha wo. Kene u rhirhi la nene wẹ. Ado. Pardon, ma. Baba. Ee. Uwa vbe ye? Iran ma, sokpan uwu wa lo mẹ khian vbe ẹvbo na. Orhu eha ọre wa kpa vbe owiẹ na ya vbe enikaro. Hey. Ẹ i re ne iwinna ẹvbo na kpa, iran na gha rrie ore. Avbe ọbo na khama iran nian wẹẹ, vbene a ma na miẹn gie ye ẹvbo ima na, te uwu da suẹn, erriọ khian wa gbele iran kpọkpa. De emwa mwa ne emwa mwa obọ nẹ? Iran wa mu egbe okhukhu ma khukhu na, iran ma Iduẹyeke mwẹ egie ye evba ni. Baba, ọnii wẹ iran miẹn emwi ne ọ wi nẹ. Ẹ o, iran ma wa miẹn ọẹn, sokpan mẹ họn sẹ vberriọ wẹẹ te iran ya dọvbe ne iran khian ya ru emwi iran ru. Emwi ne I do miẹn uwa ba wẹ na, I wẹ I do khama uwa wẹẹ ima yayi ghi gha sẹtin sẹ edian vbe ẹdẹ na khuẹ. Ọmọ, wa miẹn nẹ. Wẹ sa wa? Wa ru, ọmọ yayi ọna sẹ uwa vbe ya gaga khuẹ. Wẹ te si ya khuẹ. Baba, u wẹ rrie ra? Erriọ rhọkpa. Ọ wa mwẹ emwi kherhe ne I ru ni ho vbe owa, ọ zẹ ne I khian na sẹ edian vbe akhuẹ ni. U vbe rẹn emwi ye? Iye yo ya miẹn, irẹn wa ma nian, ọ zẹ ye nẹ. Ẹyẹn te wẹ irẹn lele mẹ dee, mẹ ghi khama rẹn wẹẹ, ẹ o, ne ọ hẹ wẹ, ne ọ koko egbe nẹ kherhe wẹẹ edian ma ye dee rẹn fo, ọ ma na ghi rre. Wa tama ẹre kene iye, emwi rhọkpa ẹdẹ sunu, emwi hia wa ma. Emwi ọmọ eke na vbe sotọ. Wa ko, ẹgbẹ fian ma fian. Ma, iran, Osa ru ya. Vbene rhia rhia ye, mẹ a rre do amiẹn o. Ogbe, ma ya dọlọ wẹ a miẹn owe. Alugha ẹdẹ rọ. Kaka. Ọ wa vbe ke egbe nẹ. Egbe nẹ do viọ. Ima ka mwẹ. Egbe nẹ do viọ ni wa miẹn. Ọkpa ya eva wa khin. Ọ wa vbe ke egbe. Iye. Ya miẹn wẹ. Vbene ẹko ghi rhiẹnrhiẹn udu ọre ke mwẹ sẹ. Irẹn wẹ ne ima khama nian wẹ, iran rherhe do miẹn. Rẹn ghi do khama ẹdẹ na do ke irẹn ọre ye ẹkete. Erriọ nọ, erriọ khare. Owe, ọ na wa rẹn, ọ na ma wa osin. Ẹgbẹ a dee. Ma sẹ vbe ẹvbo. Wa wẹ sẹ. Wa do. Wa bo khian o. Wa tọ kpe. Wa bo khian. Bo khian. Wa tota. Wa miẹn agbada. Wa bo khian. Wa bo khian. Ekhaẹmwẹ Ọba ọre na. Ọ khẹke na gbe obọ khian nian. Iduso gere wa. Ẹkẹ, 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 ẹkẹ. A ọdiọn wu wa. Mogun atọ kpẹre. Ọmọ wo wa do. Isẹ. Ọmọ, wẹ ẹzọ ne ọ rre otọ ẹwa na ke ẹghẹ a dee, vbe ọ sẹ guan rẹn nẹ, katekate ne ọ kan emeva ne ọ suẹn ye ogie. Ogie ne a tie uwa, vbene ọ na sẹ ọfurre yọ. Iran ba wa wẹ ẹse, ẹgo wa wẹ ẹse Mogun. Levba sẹ evba, wẹ ne ọdiọn wẹ, ọba mwa wẹ emọ eva ni ni suẹn ye egie uviẹn iran. Eni wa eva kevbe Otasowiẹ, wa die ẹguae ọba mwa vbe ẹdẹki ne ọ die ẹdẹki ọba. Wa wẹ ẹse. Wa gie ẹmwẹ ọba sẹ. Wa ya, wa wẹ ẹse. Ma gha ru vbene uwa khare. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ma gha rre ẹguae. Wa wẹ ẹse. Ọma. Umogun atọ kpẹre. Isẹ. Igho wa tama na ke Otasowiẹ ni, Otasowiẹ ni, ọ na wẹ na. Ọ wo ku na yẹn. Ọ na mẹ na ta gbe vbene u mu kpa mẹ na wẹ, na tie wẹ gbe na, na vbe ro vbene ya tẹ na. Wa na. Unu ẹ. De unu ẹ. Ọnise. Enikaro, owẹ udu ọyeke mwẹ, ẹdẹ nẹ, ẹ i khian ma egie. Te egie ni gha ma nẹ o, ọ gha ya dọlọ emwi ima na yi, ọ gha tọ vbọ, ọ gha kpẹ vbọ, ọ gha re, ọ ya ne emọ. Ọba tọ kpẹre. Ẹrhu ẹdẹ na khin. Ẹrhu ẹdẹ na ghi de vbe uwẹn o. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Enogie mwa tọ kpẹre, isẹ, uwa tọ uwa kpẹ. Ọmọ ne ọba tọ kpẹre, ọ na ru rẹ. Uku rẹ. Ọghe ẹvbo, ọghe ediọn. Ya dọlọ ẹvbo yi, ogie mwa ukhin, gha gbe ne u gha ghọghọ, rhunmwuda Osa mu wẹ ghe nẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Ko a tọ kpẹre. I mu rre nẹ, ọ rhie iyeke uwa. Ọ wa saba wẹ ọmwa na. Wa yọ ni kha. Emwi lọghọ mwẹ sẹ egbe. Mẹ mu rre nẹ, ọ rhie iyeke uwa. Ko a tọ kpẹre. Epa rọ. Mu egbe ne u mu do lele mwẹ a rrie Ẹdo. Ọ ya vbe Ẹdo. Ne I na wẹ I de ne odẹ. I ma mwẹ emwi ne I gha ru vbe owa, Ẹdo I gha rrie. I na mu ẹmwẹ na sẹ ẹguae. Ẹguae, iran gha gie na, gie uhunmwu gie ọdiọn wẹ ne ọ viọ emwa hia fẹfẹfẹ kevbe ima mwẹ obọ, ima gha die ẹguae, ne ẹguae do sẹ ọfurre yọ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe ne u mu egbe ru gia khian, owiẹ na ya wẹ ne ima gha dee. Ọ na gu mwẹ yọ. Iya, dọmọ mwẹ ya, khian o. Ọ pia vbo? Wẹ vbo, wẹ viọ iyẹn ne wẹ gha rrie owa. Ma họn, vbene ima rhirhi khian hẹ, ọ gha rre, ọ gha guẹ. Ko a tọ kpẹre. I mu rre ne ọ rre iyeke owa. Ọ wa sa ba wẹ ọmwa na. Wa yọ ni kha. Emwi lọghọ mwẹ sẹ egbe. Ko a tọ kpẹre, I mu rre ne ọ rre iyeke owa. Ko a tọ kpẹre. Epa rọ. Mu egbe, mu egbe, mu egbe. Mu egbe ne u do lele mwẹ a rrie Ẹdo. Ọ ya vbe Ẹdo. Mu egbe. Ne I na wẹ I de ne odẹ. I ma mwẹ emwi ne I gha ru vbe owa, Ẹdo I gha rrie. I na mu ẹmwẹ na sẹ ma ẹguae. Ẹguae na wẹ iran gha gie na, gie uhunmwu gie ọdiọn wẹ ne ọ viọ emwa hia fẹfẹfẹ kevbe ima mwẹ obọ, ima gha die ẹguae, ne ẹguae do sẹ ọfurre yọ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe ne u mu egbe ru gia khian, owiẹ na ya wẹ ne ima gha dee. Ọ na gu mwẹ yọ. Iya, dọmọ mwẹ ya, khian o. Ọ pia vbo? Wẹ vbo, wẹ viọ iyẹn ne wẹ gha rrie owa. Ma họn, vbene ima rhirhi khian hẹ, ọ gha rre, ọ gha guẹ. Ọmọ Atọkpẹre! Umogun Atọkpẹre! Isẹ! Umogun Atọkpẹre! Isẹ! Nene emwa ni ke ẹvbo Agbare ni suẹn ye gie. Iran na khin. Isẹ. Ini ibiẹka eva ne I mwẹ kan ẹvbo. Wa tọ kpẹẹ, Ọmọgun. Iran eva na khin. Ọna vbọ Osaẹtin. Nọkpa, udu iyeke mwẹ. Iran eva na khin. Ọdiọn wẹ vbe uwa vbo? Umogun, wa tọ kpẹẹ. Isẹ. Ọdiọn wẹ, ẹguae ye na, ẹguae ni sẹ. Unu te ẹmwata ye ẹmwẹ na, unu ya miẹn mwẹ. I gha wẹ ne I fiangbe ẹmwẹ na, enikaro ghe mwẹ. Mẹ ọ gie na tie uwa. Iyeke ọtẹn. Wa tọ kpẹẹ ne ogie. Idusogie. Kọ baba. I ho ne I tama uwa wẹẹ, eke ne I ghi rrie, ọ ghi kẹ mwẹ sẹ eke ne I ke dee. Ọ ghi kẹ mwẹ sẹ. Baba, otọ da fi ma gbe tẹn mwẹ. Wa wẹ vbe wa ghe bata. Idusogie. Sa. Iyeke ọtẹn rre evba. Wa tọ kpẹẹ baba. I wẹ ne I khama uwa wẹẹ, akugbo ẹtin, iwannegbe ọre vbe ude mwẹ. Iyeke ọtẹn, Wa tọ kpẹẹ ne ogie. Unu ye obọ ye ọtuẹn iyeke ghẹ, Idusogie, a ra emwi iran na rhie la ẹkpẹko, imẹ a ya kpao enikaro. Idusogie, Enogie, ọ mwẹ ne I na ghe Osanobua da ẹvbo, ọ mwẹ Ẹtuẹn da ẹvbo, ne ẹvbo na lighi ye obọ. Avbe odẹ ne imẹ ya yan khian vbe ẹvbo na, u vbe rhie owẹ lele vberriọ. Ọ fo ne Osanobua na rhie iyobọ nuẹn ya ba vbe ẹvbo na. Baba. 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 Wa tọ kpẹẹ ogie. Ọtẹn mwẹ. Dọmọ. Ee. Dọmọ. Dọmọ. Uyọ. Abofo. Ibiẹka ya wo. Bẹghe rẹ ma ma rre evba. Ọvbokhan vbe owẹ, ọvbokhan do ye ke mwẹ. Ọni ọmọ, mẹ ke do ya mwẹ rre yeye. U wa gbe guan ẹn, ọ ye ye, ọyẹn ọgbe ọkhuọn ọmọ. Erriọ ọre na ye, ibiẹka na ghi biẹ ẹre, erriọ ye. Ọ wẹ wẹ tuagbe, tuagbe ogie wa. Dọmọ, iran wo dia. Ma ya rre mwa. Osanobua. Dọmọ. Ọtẹn mwẹ. Mu wẹ na tie wẹ rre. Ọ wẹ na ye, inu vbe di mwẹ gun. Emwi ne I gu tie ruẹ na khin wẹ ekpa Iyẹn kevbe Imasogie. Ọ ya mwẹ I tie ruẹ. Rhunmwuda, I ru ẹre yo, I ru ẹre. I ma miẹn ọkpa ẹre ẹko yi. Rhunmwuda, ẹdẹ te wa do gbe, I ma vbe vbiẹ ma mu. Ọna ya mwẹ na tie ruẹ rre ne ima do zẹ vbe ovbi na gha la ẹre. I tie ruẹ ba tie. Ma miẹn moto ne ọ ya kan Iyẹn vbe Imasogie na. Egbian wa vbe wẹ mẹ. Rhunmwuda, ọ mobọ mu wẹ ni rre ẹvbo na rẹn sẹrriọ wẹ Iyẹn ẹ ọ yan otọ ni. Te irẹn gu erha Imasogie dọkpa rrie awa. Ọdọ asa, ọ ma dẹkun ẹvbo bẹghe erha Imasogie. Wa ne miẹn nẹ wẹ Imasogie ọ i gbe irẹn ya si otọ nii, ọ ma khẹke vberriọ yeye. Wa tọ kpẹre Ogiemwa, odẹ ne imẹ miẹn wẹ a gha la vbe ẹzotọ ne iran gu na, ọre nọ wẹ ne Imasogie ne ọ gualọ igho eso rhie mwẹ obọ, ne ọ rhie gie irẹn, ne ọ ya ya rinmwian, ne ọ ya rẹn ọnrẹn. Ne mu ke na sẹ otọ nii, ne ọ ya gu ẹre, ne Imasogie ya gu irẹn ẹkhọn ba otọ nii, ọ ma kpa yeye rhunmwuda erha khin ọnrẹn nẹ. Ọna de mẹ, ọna de mẹ, mẹ ne a la vbe Ogiemwa. Ọtẹn, uviẹn ugbeyi. Uviẹn ugbeyi zẹ. Erha gha la. Erha wa la, ne a na wa miẹn hẹn nẹdẹ. Rhunmwuda ne ọ dọ, ẹ di wa gbe vberriọ. Ọtẹn mwẹ. Iwẹ ma vbe dẹgbe. Iwẹ ọvbẹ dẹgbe. Osa vbọ na mẹ. Osa vbọ na mẹ rre evba. Ẹ ma ye ugbo. Ogiemwa tọ kpẹre. Bọ hẹn aba. Koyọ. De ovbi ẹre. Gberra ruẹn. Arriakaba. A mu emwi rre evba. Agba ba ẹre o, Ẹ, mẹ kere ya fẹ. Erha wa ya. A de bọ miẹn wẹ. Koyọ kan. Mu ne ovbi ye. Wa tọ kpẹre. Ọ wẹ ẹre. Ẹghẹ ya kẹ wa ya fi mẹ wo mẹ. Ẹghẹ ya. Emwi ne ọ khẹke ruẹ gie wa wu ogie. Ogie khin, ọ gha gbe ga, ne ọ wo ne ọ wa wu ẹ. Ẹghẹ ya fi mẹ wo mẹ ogie wa. Ọtẹn mwẹ. Ọ rhie itẹn do de wẹ, ọghọmwa ro tiẹn, a rhie ikan na ba. Ẹ do gha re. Ovbi erha vbe iye ẹre ima vbe. A dobọ miẹn wẹ ima ẹre kha te wa tota ye ukpako na ọkpa. Ne ọ vbe gha wẹ vbọ, te ọ khẹke ne I gha sẹ kẹ ruẹ. Ẹghẹ ya, emwi ne ọ wa khẹke ruẹ gie a wu ogie mwa. Enogie khin. Ya nọ, yo nọ. Emwi ne I gba, Ọma, ọkẹ akhuẹ. Ẹ mẹ wa fua o. Ẹ wo mẹ vbe rre evba. Dọmọ. Wa ko. Wa tọ kpẹre o. Ogiemwa tọ kpẹre. Ye vbo? Wa tọ kpẹre, I ma miẹn ọnrẹn. Sokpan, mẹ gha wo uwẹ mẹ rhie ye ẹdẹrriọ. Ah? Emwi ne ghi wẹ da yi. U ma miẹn, u te ra wu gha mwẹ rhie yi. I te wa nọ vbene I ghe wẹ na. Wa tọ kpẹre. Ogie vbọ khin? Ni vbe la owa. Dọmọ. Dọmọ. Uwa tuna mu na kọ lele, u ma sẹ ọkọ. Aro ọkọ ma sẹ ti vbe nọ. Anje. Wa kha ẹvbo khin. Enogie wẹ do tie wẹ rre egbe ma rẹn. Enogie. Mẹ ma sẹ ba rode. Ẹ ya tie wẹ rre. Ẹ wa ta. Tota nene uvie evbare nẹ. Wẹ de ra mẹ na. Ẹ wẹ ma na tẹn wẹ a gbe okhuo evbare. Wẹ ka ya vbe ya wo nẹ. Iya. Iyi. Ẹrọ ọzọ ọnu ye evbare o. Ọni ọvbokhan. Egun ma na tọ nọkọ ya rrie evbare. Osa ba gie nene ọtiẹn wa gu ban nian. Ẹghẹ ni evbare na, a wa ghi keke na ye evbare na. Ha? Wa tọ kpẹre ogie. Vbọ ghi? ghi a ye fe mẹ mwẹ na. Ọna khuọn ta fiangba yi. Ah, ena bun gbe tẹn mwẹ. Erriọ. Vbe imẹ rhie emwa nodẹ, ma mwẹ ọgba rhie evbare, ma gba danmwẹ, ma gba ku, ma gba gie, ma khama ẹvbo khuọnmwi. Enogie a tọ kpẹre. Vbe awọ khin? Egbe wọ mwẹ, vbọ sunu? Ha? Egbe wọ mwẹ. Nodẹ vbe imẹ sẹ emwa, ma mwẹ ọgba rhie evbare, ma gba ku, ma gba gie, ma gba danmwẹ. Udu a do gie na tie mwẹ wẹ ghi miẹn wẹ ghẹ, ẹmwẹ ye. Avbe miẹn egbe vbenian. Ma ya yi ghẹ, ma ya yi aye, ife mẹ. Ma yi gha fe mẹ. Da ọtẹn mwẹ ta sẹ wẹ na wo na. Mẹ ne ọ yọ wẹ. Iya miẹn, mẹ ne ọ rhie ta ẹre ọ. I vbe di baba, baba, baba. Na gbọn gba wẹ di baba, baba, na wo. Iye ọna yọ gha bọ. Iye. Ọsẹ mwẹ. Ọ deghẹ ima i vbe fe vbọ, ọ ghi ru ukpa. Sokpan, ovbi mwẹ ọkpa ne mwẹ ni ka bọ gba ruẹ, gha wo wo. Ẹgbẹe kede ivbi ẹre ye kere egbe ọmọ ni. Ọ ta fian ọmọ ne uwẹ wa ta na, ma sẹ vberriọ. A rhie ukhunmwu yọ ne ẹgbọn gha fo. Sojọ nia. Ọkọ wọn, ọ rẹn vbene ẹgbẹe ye. Wo gbe mwẹ, ọ ye vbene a kuẹ nẹ yi. Ẹ o, deghẹ ọ ghi ye vberriọ. A i gualọ okotọ ne a ya mu iran rrie Ẹdo, ne a gualọ ọghe ẹbo ọkpa mu iran rrie, ne ọ gba ọghe ruẹ kherriọ. Ọnii ghi ka ye ye, ọnii ghi ka. Enogie. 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 Heu! Ogberran fofo. Enogie. Ni wa dọmọ. Wa bọ khian. Vbene uwẹ ya deba mwẹ, deba ovbi ọtẹn mwẹ Osaẹtin, ya wẹ emwi ne gberra, ne uwa ghi vbe uwa yi. Katekate ọjọ wẹ. Ẹvbo ne rhia, ẹvbo ne rhia ẹvbo obọ yi. Isẹ. Nuka, nuka ne ọ gu ama. Isẹ. Nuka ne ọ gu ẹtọ. Isẹ. Avbe ọse ni wan. Ne ukpogiẹ eva ni wan. Ọrọre ne ọ ya de kan ovbi iko kherhe ne ima do keke emwa dẹrriọ. Ne ọ kan ne ọ gha re, ne ọ ghẹ gha re enogie. Ma vbe ẹgbẹe mwẹ, te I wẹ ne I ya vuọn ma uwa nian wẹẹ, ma vbe ẹgbẹe mwẹ ya zẹ ne ọ rriọ. Iran ta sẹrriọ wẹẹ, imẹ ni ye ikọrọ ẹtin, ne I wa re da yi, a i te miẹn wẹẹ ọmọ na, I wanrẹn. Iye si wa sẹ. Da wẹ, àwọn na sẹ egbe ne ọ wanrẹn nẹ, a ma rẹn ẹdẹ khian, iye, wa re da yi nẹ. Ọ ma vberriọ. I wẹ ọ ma vberriọ. Ẹvbo ne ẹmwẹ ogie, ebiebi ẹvbo ni ye. Ọ ye vbe okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ebiebi ẹvbo vberriọ. Ọ mwẹ, lare, u gha mu egbe nẹ, u ghi gie ima rẹn, ne a miẹn ako na ya tama ọba mwa vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹghẹ gbẹgbe yeye. Ẹghẹ gbẹgbe. Ya mu egbe. Wa mu egbe nẹ. Ẹ, nọ kua. Ọ gha fu egbe. Ọ gha fu uwa egbe. Ọ na ma wẹ egbe ba, ọ vbe si ma egbe. Erriọ nọ. Awanwan nọ. Awanwan ọghe uwẹ ni, ọ si ma egbe o. Isẹ o. Wa ine ku wo egbe o. Isẹ o. Ọ gha fu ẹgbo ẹre. Ọ gha ma nuẹn. Oke wa tọ kpẹre. Enogie wa tọ kpẹre. Isẹ o. Eni wa, wa bo mẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Baba, ọni wa ye, wa ye ye. Isẹ. Emwi ne I tie ba, ọ ma gberra ẹmwẹ ọbebo ne a gie rre, ne ọ do gba ọghe ivbi ima ni vbe emianmwẹ ọmọ vbe emianmwẹ ọfiọkpa. Vbene emwa ma ya mu iran ya gha miẹn gha sẹ uwu do mwa do mwẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọna i tie uwa ba ni wan. Enogie a tọ kpẹre. Mẹ tobọ imẹ, ọ wa ku iran vbe iran sẹ ọvbokhan, rhunmwuda ẹmwẹ eso ne I rhọnrọn kan iwinna ne iran winna. A wẹ ghi ghẹ ọmọ olodẹ ne iran gele khuo. Ighẹ iran gha rhie olodẹ ne okhuo nẹ, okhuo i rhie sẹtin rhirhi ya ọmwa. Ẹ wẹ, ọvbokhan mẹ kha mẹ ghi fian ọmọ. Wa sẹtin lu ẹre na, wa si uwu uwa kọda. Ẹ na ya ya yọ. Wẹ sẹtin vbe ọta. Ọvbokhan mẹ kha biẹ sọ. Otasowie. Wa tọ kpẹre ne ogie. Ẹ o kpọnmwẹ wẹ o ẹghẹ ni, ẹ o tọ hiehie. Arriọba, ẹ ọ gie iran rre ne iran do gba ọghe ivbi ima ni khuọnmwi emianmwẹ ọfiọkpa, deba ẹmwẹ ne I ta nọ ban. Ne a la ọwowo. Ẹghẹ kẹghẹ ne a rhie ya sikẹ wa ye ne wa na lo wa miẹn iran yi. Enogie wa tọ kpẹre. Mẹ wa tọ kpẹre mẹ khian nọ. Iho ni, igho na khian ha yọ, a mu ọmọ ọkpa, a khian gba ọghe. Rhunmwuda, imẹ, e wa bun. Ọ i biri. Ẹko ya rrie. Uwẹ wa tu ẹre. Ọ ye biẹ de. Ma miẹn ọta ne uwẹ nọ ẹba. A i si kọbọ, a i si kọbọ. Ọmọ ẹ. Enogie. Wẹ se. Wa tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. A ghi họn vbe kpa iran ni ni mu uwu ọghe ovbi le da de ugbo hia hia, ne de tuan hia hia. Rhunmwuda mẹ họn sẹrriọ wẹẹ, otọ ke otọ ne uwu ni la ọghe ovbi otọ. Ugbo nọ, otọ ẹkan nọ, wẹ emwi okọ rhọkpa wẹ egbe ma vba. Ọ gie hia. Mẹ vbe họn sẹrriọ wẹẹ, otọ ke otọ ne iran rhirhi la, ọ mẹ osugi igho ne iran rhie nene ọ yan. Mẹ vbe ne ma ye ẹre ni wan. Ma miẹn vbene uwẹ ta rre na, ọ rre usun ne imẹ te koba. Gẹdẹgẹdẹ vbene uwẹ ta ẹre ni, a wẹ kugbo kugbo ne iran rhirhi fi obọ la, emwi kọyọ rrọọ, ẹdẹ ọghe egbe ma ye. Iran vbe ya vo ma mẹ sẹrriọ wẹẹ, iran gha rhie emwa te sẹ ikpẹdẹ ra, wẹ ọmwa gha rrọọ ne iran fi obọ la ugbo, ọ vbe tama ugbo yọ nẹ o, a ma mu ugbo yọ o, a na fi obọ la emwa ne ugbo nẹ, wẹ ne iran gha die ẹguọmwẹ emwa wẹ, ọ vbe mu iran gha rrie ne ọmwa ne iran fi obọ la. Ogie mwa tọ kpẹre. Osanobua, ne iran mu ẹre ugbo mwẹ o. Ọjọ wẹ. Ọ wẹ. Ọjọ wẹ ghi. Ọghe ọmwa iran khian ka muẹn. Aye, kí ọmọ rẹ. Ọ wa rre dia ko. Irri oko wa ọnọ ni. Àwọn ọmọ do. Enogie wa tọ kpẹre. Wẹ o. Gbagbẹ, gbagbẹ, gbagbẹ. Koyọ. Idian vbe vbe ye. Ẹ wa vbe ma. Ọ, ovbi ẹvbo Sati. Sati! Ma. Dogera. Wẹ sẹ ọmọ ko. De gberra ruẹn. Koyọ, ọmọ. Koyọ. Ya zẹgẹ ghe ne I mu ye rẹ. Ẹhẹn. Koyọ. Sọmọ. Koyọ ọmọ. Baba. Ugba wẹ se o. Ẹtin wa nọ. Isedian. Tabi ẹni. Ẹ o, sokpan nọ ma nọ. Ughẹn ne ọ ma wa rre, kike wa Isedian. Mi igho na. Arriọba ni do si ẹre otọ vbe ẹvbo ima na. Igho ne iran rhie rre, ogha ne ọ so mwẹ obọ, ẹ i rhie ye na. Ọna te kpọlọ gbe Enogie. Ya, ma kpọlọ gbe. Ọnii nọ wẹ kẹghẹkẹghẹ ne a ya rhie emwi gu uwẹ. Ọ wẹ vbe a gha gie ima ro. Ọ ke tu wẹ mianmian. Ọ ke wẹ rẹn wẹ edayi ẹre mẹ khin. Ẹkpẹban, ọ khan na wẹ khan na nian. Ọ gha rẹn ne ogie ẹvbo na. Ogha ke ogha ne ọ rhirhi sẹ ọvbokhan na obọ, te ọ khẹke ne imẹ rhie gie rhunmwuda edayi ẹre mẹ khin. Wa. Wẹ sẹ. Ne ukpogieva, iyan mwẹ ya fẹ ne ọ lele khian, ya isuẹn ban, ya wẹ ne iran viọ rre. Wẹ sẹ Enogie. Gbagbe, gbagbe, wẹ sẹ. Gbagbe, gbagbe. Wẹ sẹ. Ọkpa ne I rhie tọ ẹre, ọ da họn wẹ, u gha gualọ emwi kemwi, u rhirhi gu mwẹ rẹn. Wa, gu mwẹ rẹn. Ma, a vbe khama wẹ. Wẹ sẹ Enogie, a miẹn ẹghẹ ne ọ ma vbe ẹvbo na o. Isẹ, isẹ, isẹ. Wẹ sẹ. Wo mwẹ do wa. Wẹ sẹ baba. Ugba ọghẹ mẹ o. Na kpan wa ya te Osanobua nọ. Ẹtin wa ya nọ. Ya sẹ gua ẹmwẹ. Mama, baba. Ka. Ma o. Mi ya do. Nana, wa ye dede. Ẹko rhie ẹre vbe dia. I te khian gu ẹre guan. Ẹn. Gu ẹre guan, I da ruẹ. Emwi ne a viọ rrie ẹguae na, vbene u ya gha re ne Osaẹtin vbe iye na mwẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ ma ye mwẹ. Wẹ vbe ruẹ ghe, ẹ ogie wẹ khin. Emwi ọkpa gha sunu vbe otọ na, emwi ne ọ wegbe na la, ọ na rhuan ẹvbo na. Wẹ ọkpa vbe yuẹ, ọ mu uhunmwu dae. Vbene u na ta kpẹn tie okpia, u ta kpẹn tie okhuo. I ma bẹghe odọkhua na miẹn wẹ emwi gha le egbe ẹvbo na ghi rre, u do fian ye vbe ọmọ obọ ọkpa ne Osaẹtin vbe iye. Ẹdugie. Ẹmwẹ ne u ta, u ta fo nia. Guan nẹ na. Rhie ẹghẹ mẹ. Ẹmwẹ agbọn ni wa do tama wẹ. Rhie ẹghẹ ne ọkpa wa ẹmwẹ, uhunmwu emwi ne uwa ta ye wẹ. Rhunmwuda mẹ ma bẹghe uhunmwu ẹmwẹ ne u do gu mwẹ guan na yeye. Ẹmwẹ agbọn kpataki rrọọ yeye. Ẹdugie, vbe emwi na da ẹre, vbe emwi na du wẹ yi. Ọ ghi wẹ wẹ ọkhan ne ima kha na nian, irẹn yan mwẹ ya fẹ ne uwu imẹ ya gha na. Erha ne ọ biẹ gha rre agbọn, te ọ wẹ ne ọ sẹ ọghe imẹ na. Ọ ma rẹn. I ma wẹ ne u ve emwi nian. Ahian, rhie ẹghẹ mẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. Rago. Ọrọre esu nọ, ọ gha gha mu owiẹ ọnrẹn, ẹ i re ne I tama ruẹ asọn. Gu mẹ guan zẹ vbe iye. Vbe ọ ya gha vbe ọghe na? Iye mẹ ya wẹ ẹghẹ sẹ nẹ, mẹ ya la kpẹko ni zẹ vbe inu gie ẹvbo na. Imẹ, u kherhe egbe ne ọ gha ya tota ye ẹkete ni. Ọmọmọmọmọ mẹ ye gu wẹ re. Levba sẹ evba, ẹwaẹn wẹ ma he sẹ vberriọ, ne uwa ya ẹtin a lele. Ya, si ọghe ẹwaẹn ne ọ rrọọ rae. Ọmọ ọkpa rre agbọn na ne Osanobua ye ne ọ wẹ mwẹ ẹwaẹn sẹ. Ẹrọ. Ẹhẹn. Mẹ ye vbe ẹghẹ ni vbe ye kherhe vbe erha mwẹ rrọọ. Ugbẹn so, ẹmwẹ eso a ye ne ọ susu ya ro. Ọ tie avbe ni wan eso nẹ, ne iran bu ọde nọ vbene ọ la ẹre, ugbẹn so vbe tie ọtiọnrẹn. Mẹ ya wẹ, mẹ ya vbe wẹ vbene wa vbe lele odẹ ne erha mwẹ vbe lele. Ọ ma vbe mwẹ do ta vbe. Owiẹ na khuẹ. Ma ghi ya miẹn ọse erha vbe ota sẹ owẹ. Kude kude ne ọ ghi rhirhi bu ima ẹre, a ghi ya ma. Ọmọ, ya ya lo vbe. Ee, vbe ẹse o. Fian owiẹ. Wẹ ke ẹvbo vbe ota. I wẹ ma wẹ ẹre, u na gbe. Wa tọ kpọ ogie mwa. I wa tie ovbi amimi na, ọ wa ghe mwẹ ke odukhunmwu do sẹ otọ, ọ nọ wa. Ẹ i na viọ obọ nẹ. Do ẹkẹ mwẹ, agbọn wẹ rrie na, fo ne uwẹ, enu wẹ wa sẹ. U tie ọmwa, ọmwa ma kho ne ọmwa mẹ guọghọ, ọmwa na bọ na fi ẹre. Ọ gha zua, u ma ne gbuẹ yeye. I wa ya fẹ si u ma vbe agbọn, u rhie igho ma kpele igbe igbo khian. Ha, ọ da ma ya ma, emwi na ma wẹ, ma miẹn aro egbe ne u ya mu ẹvbo na, ẹvbo na gua. Ughọ ẹre. Lare tọ mwẹ, lare gu tọ mwẹ, ibọ ya gu ma. Mẹ zẹ yọ ẹre, ma miẹn agbọn yan, ọ zua. Ibọ ughọ mwẹ ma. Kọtẹ. Ee, mẹ zẹ yọ ẹre tẹ. Vbene ọ na kherhe sẹ na, mẹ tie ọna. Ibe eva gu mwẹ. Inokpa wa gbuẹ, uhunmwu ne ọ khian gbuẹ ye kẹ. Wẹ, mọ na wẹ, wẹ, wa mẹ ne uwa na. Wẹ gẹ, aye, aye. Ukhu la hu rrie vbe agbọn. Ughọ ẹre. Gie ma tọ kpẹre. Jọmọ. Ee, wẹ mwẹ o, Usati. Alo. De gberra ruẹn. Lamọ, lamọ. Yọn, kuyọ. Jọmọ. Wa tọ kpẹre kuyọ. Jọmọ. Kuyọ. De gberra ruẹn. Kuyọ. Yan ni kẹ o. Egbe vberriọ ma. Gie ma tọ kpẹre. Ọ wa khian gu mwẹ guan. Ẹ ya kpa gu mwẹ guan. Tota. Enogie wẹ khin. De yu khare. Vbe ọ ya mwẹ rre ne u ka vbọ, ọ vbe wẹ, ya kakabọ kpọnmwẹ wẹ, zẹ vbe obọ ne u ya mu mwẹ ke otọ a dee. U ma ye obọ dan mu mwẹ zẹ vbe wẹ erha ne ọ nẹ eko mwẹ. Rhunmwuda ọna, enikaro khian suẹn khian ni. Isẹ ke uwẹ mwẹ. Ukpogieva vbe baba. I yayi wẹ, mẹ vbe mu asẹ nẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, ne a ya la kpẹko, zẹ vbene I gha re ne ugie ẹre na. Ọnii wẹ rre ba ẹre. I ka ta sẹ wa khian gu mwẹ guan, ẹ gie ohan muẹn. Ka gu mwẹ guan, ẹ gie ohan mwẹ ra muẹn ye, rhunmwuda edayi ẹre imẹ ye. Wẹ ne ogie ẹvbo na, imẹ dayi nuẹn kan. Ma mwẹ gha rre da kpọtọ, uwa khama mwẹ, mẹ ra kene guan rrie. Ma mwẹ, zẹ vbe ọta ne u ta rre ban, wẹ ka gu ọmwa si ẹre dia. Ogie mwa tọ kpẹre, vbe ọ gberra eba ne uwa gbe ota na, I ma he tama rhọkpa, iran wẹ ne I ka vbe rẹn nene uwẹ nẹ. Ọ ma. Enikaro, ne ọ gu miẹn, ọ miẹn vbe ya rre. Isẹ o. Ukpẹko na. Uwẹ wẹ a khian la enogie na, ẹ i winna kherhe. Wẹ mu egbe sẹ, wẹ mu egbe nẹ. Iran wẹ, kẹghẹkẹghẹ ne uwẹ ya kpa sẹ yọ, I vbe mu egbe. Uwẹ, mẹ ko yọ, rhunmwuda wẹ ọ yan mwẹ vbene I ka ta ẹse. Vbe a miẹn wẹ u mu egbe nọ mwẹ, emwi wa ghi ru na nọ, u bu ọdiọn wẹ, ọdiọn wẹ ọ wa khama wẹ, ediọn nene nuẹn ya miẹn, Na iran ni ọ khian te do mu ye ẹkete ni. Ma wa rre isi ẹre ọ mwẹ, u do gu mwẹ guan. Afianma ma ye hie. Baba. Wọ́n náà, ya di lọ, ẹgbẹ́. Lọ sí àbá. Lọ sí àbá. Èmi ni ẹ lọ sẹ́ o.